Well chuirde chuirmuid tús tá sé déanamh ceanóméid tréis seacht agus do na daoine bhí an am chuirmuid tús agus gur míle maith agaibh as ocht bheith an seo tróna. Fíor fáilte roimh go dtí an chéad ceardlan de sra an óir I Gaeloideachas imlíne don bliain scoile 2021-22. Is cuivilm bheith an seo ag an chéad ceardlan an nuaigh agus más bún mo chuimhne is mata a bhí mar ábhar going ar an ihe úd. Tá Gaeloideachas chuna bheith anna gnóthach an teachtain secuing. Tá gá ceardlan eile an teachtain secuing. Tá ceardlan tá seminar gréasán ar siúl ar an chéadín ag spreaga cineirí gaeilge inár Scoiline agus ar an déirdín beag crinú faoi achfaní Orbert do riachna speisialta agus beag clé faoi forbert achfaní I ré an óchas. Agus tá an tólas ar fad faoi na cruinnithe agus na ceardan seo ar fáil ar thiamh Gaeloideachas I láthair na Mhúire. As mar dúirt mé fáilte roimh is misisimáí ní chéalachar, is ír príomhoide bunscoile I Gaelscoil mé, ba uachtarán mé ar Gaeloideachas trá agus faoi láthair tá mé ag obair mar lasrúnaí generálta do fálam taide agus Idachas I cuman Mhúinteoirí éireann post nua dom agus tá mé buint an Thanavas. Im tróna beag Seán Óg Ó Duinnín, príomhoide scoile eile, príomhoide Gaelscoil eile ag chur ceardlan inár láthair Folláine Inbhuanaithe I Saol an Mhúinteora. Agus tá spéis faoi le a gomsa san ábhar chéine fadó an éireann nuair bhí méid stad ar trá chuir mé Stoka ahanana ar obair fialsaoiní Americánach dar bheanam Nell Noddings agus scríbann si I measc rudaí eile ar sonas in Idachas tá leabhar happiness and education agus dearann si sa leabharúd seo happy teachers make happy children agus is dóilam go bhfuil sé sin fíor má tá muide mar Mhúinteoirí sláán saolta Folláine agus sonna oning hain be muid inán na tréthe chéine a bhúscailt sna páistí atá ás ar góir amach. Mar dúirt mé tá Seán Óg Ó Duinnín inar láthair an nocht is príomhoide é Seán I Béal Atha'n Ghaorthaidh ás ba gnácht a bheith Seán le lingléhananta mo óige ní ra mé an le tamil ba tásúla gom fille ar an áit a ríis is corcaíoch mé but ón iarthar. Fréir ceapan roinnt goine I Gorcaigh nach bhfuil ach iarthar corcaí ann, but tá iarthar corcaí ann freisin agus is duine de lucht na hóchaile mé. Agus tá tú óga gánaí. Gur míle mágad. Léhananta dóige tá san fós agat. Well, neadar bín léhananta ann Seán, bín léhananta ann. So an chéad sláán an eile the bhfuil Seán chun boga a ráid doing is just tá roiint housekeeping mar a déirtha ar sin neadar an bhfuil téirme in Gaeilge go Connecticut but seo is socha riadacha na cruinnithe den cinint go bhfuil de mic múta agus camera múta be sin á dhéanamh going na tuisc gur seminar atá an seo is féidir leat dul I dean go bháil ling tríd an chat so má tá aon ceist nó aonhfuil gur bháil leat a rá le ling an seminar an ocht beag lán fáilte rót rud éigeant chuir sa chat chun bhfuil misisiúlar an chat agus beag cúpla nóméid going ag an deire go mbeadh Seán sásta ceistena a ragart. Agus fecham go bhfuil Gaeloideachas idir Tony nó Peggy atá séh hir go sin ag chur na nascanna don seminar don teachtain secuing is a chat so ná bíoh éon drogel ormh búil isteach an sin agus chlárú de seminar an teachtain sechugging. So tásúla gom go minic si tanmh agus tarbha imachtaí tróna agus gan na hidden bhfuile fági mé faoi Cheáine. Gur míle maith agat Cheáin. Gur míle mágad a bhárín ás ar an bheitsa agus is brelam an tráchtaíonn tún son de eisiom láirí Folláine is tóca na Mhúinteoirí atá os cór na báistí. Deirtar go minic gur eisiom láirí teanga sin agus sin I meascnaltaí inar ggóthaics na agsúla os na níonraí bhunscoilne agus íor bhunscoilne agus eisiom láirí Folláine sin. Agus is sin atá an béim go thomláin na gumsa an nocht
sé sin do Folláine féinnig, do Folláine pearsanta mar Mhúinteora, agus is dócha conas Folláine Inbhuanaithe a chothú agus a chrothú. Agus bhrealim óníthe nocht nó an sesiún am ranóna go dógach daoine na daoine tá lágus anna asam daoine cin de láthair go dógach sibh an teachtareacht uaimse go siléir gur cóir gomach do Folláine pearsanta mar an céad tosíocht atá agat. An céad príomhocht, an céad tosíocht, an cloch is mó de fadarín. Agus tagann sé sin leis sin méid a dúirt marín an son faoi Mhúinteoirí sonna. Mar fréomhide tá cúis sainte go gumsa gomach an fuair sláán túil agus Folláine, agus sé sin gur féidir le freastal níos fearr agus tá an atmosfér níos deise agus tá an cultúr níos deise as gach mar sin. So Folláine sláinte agan agus curpa tá gceiste gumsa son. Níl am trácht go díreach go ar an ábhar Folláine nó an soláthar Folláine dus na páistí cé go darlíonn se go hindíar an son más eisimláirí sin. Agus gan dát Inbhuanaithe, níl am muíomh gohfuil réiteach gona dolaníos na inad mar sin, ach Inbhuanaithe gur féidir a bheith Folláine agus sláán túil ar bhain leanúnach. Agus ní hé nuair a bheith an támagat go mbeadh tú Folláine nó sláán túil, ní hé go mbeadh tú Folláine nó sláán túil ag an bhrisime an téarma nó ritheann táirigh. Ní mailim an frása sin úsátar a spéireann nó a scoiling á lochtú ar na caineirí ritheann táirigh nó ritheann an bhean téarma nó peaomé a rinne nolú. Más ag bra ar na léanta siartántu le fuineh áil agus a bheith Folláine níl córas Inbhuanaithe agat. Sin a rud atá treis rilim treis na blianta a gháil don post seo. Más a feitheamh le sos nó brise tántu le airthuirt ad féinnig caithfar fiacant ar de chóras. Agus sin can sa príomhtáachtar tí gur bhaileann go dógach daoine. Agus bí mi go éir sin, bí mi ar fad geall I drid am a drone an bhrisime an téarma agus aibhíonn tú brótan déirdín ó níine dearnach rih an bhrisime an téarma agus an son tugann tú air héananig ritheann bhrisime an téarma. Fiach, céime sé, ní anna mé ráidir seo, is ahar mé bert cailín agus seans go doise tú duine nó bert an son ar cúil, fear céile, drethear, cara, ceoltóir agus córa ceistin san mar nadidir an bhfuil dar leis an geola hainm, aisteoir, córa ceistin san réis. Príomhoide iarmhain scoile, Scoil Mhuire Béal Atha'n Ghaorthaidh atá ceistin san, agus is iad a síl mé comá. Ach fiach, níl an sanach mar ólas. Níor hos níos tá an scéal le príomhoide húsig an mar is tá tréis siad sanna chur an óir tosíochta den gnó I mthaithe. Agus sin beidir rud gonn fa féinnig dot hénig cá bhfuil an post atá agat in óir tosíochta. Níor hispáine sé seo dom bhean dá an scéal, agus gur chur is fear céile sa dar áit a go réachama. So bhíoh, sprucan an teisiún. Agus má tá cisten ag daoine caiisteach sa chatí tásún go mé an fiacandortha. Sprucan an teisiún an só am ranóna nó stíthe, deismhachnamh ar an Folláine Inbhuanaithe iad héal pearsanta agus proifisiúnta. Na gnéithe is táchtaí maidir le sláinte aint, agus fiach, níor churas dochtúr an son, nó tréanálí pearsanta, mar ní dochtúr ná tréanálí pearsanta mé. Spraga a áil más gá le hatharú, mar beidir nácúléon atharú de dhéart. Beidir go bhfuil na nósanna atá agat fuirefe agus beidir go dtigfáil sin treis an taisiúnsa. So nósanna aint agus iad a bhaint nó a chrothú le go leanna siad. Agus tá anna bhéime go mar nósanna. Mar ceapa mí go minic go muineann atharú síl
bhain sláinte le ócáid nuair a dhéigid. A rís nós an briseman téirman nó an sira haar leir. Ginn sibh machnamh riamh an dúram caitheann hosnig an caiicí sira haar leir. Caitheann hosnig sé sin. Ní raibh sé in aimsir Mhuinteora. Ach hosnig gnómór himpeall an dúram go bhíocht duine caiicí sira thógann haar leir agus go méidir go breá. Ach an aimsir Mhuinteora agus adis Mhuinteora, níor aon sira, níor bhfuil héad ann. Agus bhíidir Folláine bhain Inbhuanaithe. Ní ráidir feitheamh le caiicí sa miúil le sosa thógant. Agus ceapan gur JWT nó den éigen hána agus tachan san John Walsh Tours na bliantá hin agus go crothaigh sé an éilibh sa bhíoh arda sé ar fud an dam. Tá man dul ar taileann is agus níl an táim go meis sin íanamh. Ach ceapan gur cór go nunach dtíana machnamh sin. An réiteach é caiicí sira haar leir, nó seachtain sira nádhéigint. Cunas mar a bhahíonn tú. Agus bhfuil éon slí lena sinne pú ó bhain, le go me sé leanúnach agus mar derm Inbhuanaithe. Fiach, tá siachtú thuirt dot féinnig, sinné tá uaim sa sesiúnsa. Leis, sprág ceist díomh agus an mollatá gom díomh ná má tá písa papéir agat nó péirad tasim go méid na sleanán seo ar fáil is go méid an chur láthar féinnig ar fáil measin ar an siomh. Molla a thuair mé díomh ná go peann agus písa papéir agaibh agus bhaint is na ceistena seo bhreacha, mar béidir go nimófá ón rud seo agus béidir nach raibh nó a bhaimort a nucht ach an márach agus na léanta tá roin go me fa smaoinmh fan secin á chuna bhí geiste leis an rud sin. Agus seo ceannas na ceistena tá gom díomh gur bhailim go nunach sibh machnamh ar an smaoinmh é do Folláine. Inis smaoinmh nó afterthought. An rud é go bhágan tú é go dtí fé mar derman briseman téirman nó sir na nollag nó nuair a bheith an seans agat. Má bhíonn an táim agat túir tú aird féinnig. Agus bhfuilm dúchláán thuirta sin más smaoinmh do Folláine, bhfuil bí macánta le féinnig. Bí macánta ach an son tógann cinenne, well bhfuilm chuna chur ar bharma liste. Bím sé rálim bhean agus ní cóga mé trochttar hin nómad an nocht ach ní bheith mar ráhúr níl mar an Gaeilge ach deirm le gur príireacht dibhar héana gumsa le cúpla bliain nos ná má pláinte féinnig. Agus is féidirlim freastal ar mo héal mar ahar mar arcéile agus na rudí eile ar fad a bhad níos fearr tosc gúilte sin dinta go. So ceist a rís sprág ceist díomh an smaoinmh é do Folláine. An nuantú na nósan na Folláine tre himpeist, na nósan na sláán túla, raibh amach a siúil má aimim seans. Raibh amach san nádúr ach má bhíonn sé steala báistí níana mé éonrad. Agus mna bhfuil tú cinnte go dúir tú faoi na nósan na sláán túla, measim sin son gur smaoinmh é do Folláine. Níl an sonnach sa sprág ceist agus dúchláánna chu roimh is tócail. Fiach, an teachtarach agus be mar teachtar nás chuige so an tomar fad. Tá nastíireach le Folláine an duine ina héal pearsanta, fémar luigh mar aonig an tús, agus ábalteach an duine freastal go proifisiúnta ar an ngáire. Le go féidirling obair na naon rís, na bonscoilna na hirbhanscoilna, agus freastal ar na daoine eile in mar Saol go héifeachtaach. Tá gá doing arúirting hénig. Is gá freastal ar do láinte lena sinnéanamh. Nis, bhhailm cuma go dúir se bharda seo, níl cuimhlint atartha. An focailm son ná is tóca ráha bréagach nó false dichotomy. Ní bhhailm gomach daoine smaoinmh, a tá sé go brada mo gine. Tá fuile cámig a siúd arúirt a féinnig. Caig nach bhfuil X, Y, nó Z a dhéanamh aige. Agus má sé sin an túir atá agat,
níl sé go thumláin fíor tá siad a bra ar a chéile. Agus tá freastal ar an saol a brathair a bheith Folláine, agus le bheith Folláine cá freastal ar an saol. Is circúil atá gist. Agus níl sais ráil le dhéanamh. Níl trádáil idir gá ráil. Cá bheith an bheith Folláine ar bhán leanúnach agus do fóstaíine. Agus muna gapan gur féidir tá ceist anmhór le freagairt an son. A brathair de ról má tanta sa rá ní féidirlim airthirt an féinnig. Ní féidirlim airthirt am lána féinnig. Toscan jabbat agam. Capan gúil ceist anmhór le cuairt féinnig an son. Nis an focail seo an cóbhá nó an cóthromaíocht ibre agus síl is gránlim an frása sin is astrúgáin ar work-life balance atá gist an son. Agus níor airís maithair riamh atá ar work-life balance. Agus dibrig sé gachéan lá dá héal. Agus bhí saol anna bhaige, bhí saol anna aláinige. Caidir thosnémar leis an rátas seo, work-life balance. Agus go bhfuil an obair chun tosaigh fiúin sa frása sin. Agus bhhailm sa gomachtaí na rís is rud é le bracha síos bhfuil cóthromaíocht ibre agus sílamid nó bhfuil cóthromaíocht síl. Tantu i gobar le taú leis an saol atá agat. Agus gan áras tuga mé chuige seo tá cospóir an háachta chumá agus mar idirachasóirí tá deisiúnta go gcuine cospóir le dearbh a bheith gcuin gach lá. Is úntaach an deise sin le bheith Folláine iad aigine agus iad a chorp. Mar sin an cóbhá san tá deisiúnta go gcuine sa fósta agin a cóthromaíocht síl. Ní dólam sa go cóthromaíocht ibre agus síl gléachar in aimsir ar síintir, níor bhfuil le héadán. Is rud nóis sin measam. Nis, riimiid an frása seo go minic cuairt do bhasc féinnig ar dúis. Nar as is mína bhar seo ar dúis, ní hé na masc na COVID bhí geiste gom ach an masc seo ar an etalán. Agus ní cá mé numadáma ar seo ach Comes na cúisina go bhfuil na léráidí sin ar na hetalán ná gan áras le léirú do gine an té tá tuairt aire de fáiste nó de fáistí is tócha gur tuismór tá gist. Léirú den duine sin conas é dhéanamh. Ach tá buintú sadas an meafar sin mar gan áras tá míana sa ról seo in loco parentis a tuairt nó duinmh cuaramnas na páistí atá os ar góir. So tá seanna cosúil. Agus rómhinnig bí mé dírig iad sanna chur chun tosaigh. Agus is únta an tré sin uning mar idirachasóirí. Ach manar féidirling airthirt an ghénig, ní féidirling airthirtas na páistí atá os ar góir nó an cuaramíon bhí gart. Ach can hef gúil an léirádán mar ihre héan chun léirú conas éanamh ach an dara cúis measam sé ná go bhfuil nára a buint le airthirt ad féinnig ar dúis. Má hí míad sais nárathe. Smaoinnig ar na frásaí atá going in éiring a gohar. Ó tá mo gine go maith an airthirt ad féinnig. Tuair sé siúd airthirt ad féinnig ar dúis ná bí bortha. An sais an túirm se go gur córbheith gearras nárathe airthirt ad féinnig. Agus capan go minic sé sin leis an léráid, so beidir go luna a léamh gom sa rud. Fiach, más sin na daoine an son idir na máscan na cur ar na páistí atá faoin ar gúram, beidir go bheith seo an príomhoide nó beidir go bheith seo an armar fólaí atá an son le gearras gábhliaon na níos nó bliain go leithreach agus ní lisa go códa a dul, agus ní lisa gine cóilmid a dul ach an irid. As tá míad a brathir bheith an is seo dhéanamh go héfachtuk a gás éigendal. Ach gan áras, mana bhfuil is sig na daoine tá ganas, agus níl fáil lucht ar an scéal, tuigim dóibh tá dírig éitilt trí stirim atá anna andúlánach agus oring. Ach bí cinnte de rud a bháin, mana bhfuil tú a tuairt aird féinnig. Leis anna jochar tacht
tríd stirm dá le héad. Agus tá stirm á chuirdaoine going is tóca an buinte sa. Agus is tóca beidir an folláir a bheith an tuairt díomh ná tucaigh stirmacha, tucaigh léhananta an scoilbhliain seo, agus be sé docrite dú lánach. Tucaigh amanta a rinne scoilbhliaine agus be sé anna dheochar ort daileáil leis an rú. Agus ag an buinte san, má tá na nósanna Folláine a gut be sin níos fosa daileáil, betú níos sláintúil iad aigene agus iad corp níos ládere. Olive go bhí dáirithe, más féidir bheith olive dá le héad. So bíoh, seo má hachtúach, pearsanta proifisiúnta tá ar fad nasca le chéile, agus ní féling bheith feitheamh le lán a gaotha leis na scoil a bhailú nó ní féling bheith feitheamh leis an stirm, ba cóir bheith obair ar go léthúil. So, nósanna rialta léthúla, sin an sort béim a chuirimse ar an bhfolláine imimechéal féinnig. Agus go minic sios trína blianta bhíonn deireadh éirí níos Folláine, agus bhíoh tá níos Folláine inis ceapim ná mar a bhís déimlíonathe. Agus tá roiint rudaí athraigh, ach tá nósanna rialta léthúla a gum. Agus tá mar léimsios go dtíon ceathrú pointe ar an Scoileáin san cóirthíocht Saolcha. Agus bhí orm an téarma sin na cuardach nó beidir fáinna cruthúdaín mar cinnte ach virtue signaling le sean an bír le air. Agus sé sin ó fiach orm san áflim go húntaach fiicna rudí go léir atá dhéanamh agam. Ní hé sin tactar atá bhuaim nocht a rointlibh, ach gur go dógtar Folláine agus dulcan cín Folláin thar ann. Agus gúil thoranú éfacht charnach ar na nósanna rialta léthúla a chuireann tú bhaim. Ní fearfacht atá gceist, mar uanta stoppamid éon athrú an éacraíanamh, mar go gceapmid nach féidirling na hathra sin íanamh. Sin an cús mar hampla go mbíonn éon app a bhaineann le ná a gurí an talamh gurí 5K mar hampla. Go mbíonn seanna céim núil, as bíonn rud éigean le duinmh gach lá, bíonn sé céim núil, mar is thar ann an éfad charnach san, sinnistí le áirithe a chur a bhaim. Sinna cús go má dansci go na Fitbits có éfachtach. Ní mididir fógraíocht a bhairt a Fitbit. Ach tá scoil rudí céim núil, má leis céil faoin imirtas focail san, ach tá rudí céim núil le chur a bhaim, is cín tú thar ann rís scoil éfacht faoi lehan. Le nósanna léthúla, bíoh na nósanna fuirist nó éasca, bídís tanimhach, bídís rialta, bídís beag. An cuiineh an céad díon glasál, tá hasnaigh an tír agus a bháthair a siúil. Mar go raibh is tóca an táimiging agus gur bhahí mar grasta going briseamach san dig. Nis ar landíine leis sin. Tá raibh nósanna mar sin a fuairmar a rinne díon glasála agus bíidir anna aláin. So an dá ócas ag súil nás félim teachtar neiscaige sa. So tá tráchtar se hena féin béimar do láin a pearsanta deismachna bhíonna bhar an gúram atá dhéanamh go do láinte féinnig, agus Mhúinteora nó tagascóir na péirdéis an tedal ach bíon daoine Folláin nó éiríonn daoine bróte. Ní bhailm sa go mbeadh a gairí bróte agus ní sílam sa éirí bróte an 10 agus tá smína bhhearm 10 bliain eile a bhainteach agus sláinte éigeanna gom sna hamananta san. Go proifisiúnta san is tuca mé chuige san, de ról mar cheanara Folláine mar eisim lár Folláine. Agus chunas gur fé le an ról sin i líana go héfachtach ar bhain atá Folláin. Is an son atá mohín anocht. Roiint sprágceistena an sob, agus ní raime sios tríthe rá bhíon mar tána go dáin. An bhfuil cadre bhearfacha a gom le mo cháde, mo fiarí agus mo Mhúinteora. Á léimnach, an gréadum go bhfuil na scileanna a gom chun daileáil le dúchláin an tíl, an óldum céan áit a féadlam cáir áil.
fasach an bhfuil fasach mo chud smaointe mo húcán agus úmpar agus an féidir cíal bhaintasta. Bhfuil fasach mo lochan na pearsanta agus in níanam machnamh ceart rih cinenne I dhéanamh, freagrach an ngníomhim chun mo chud folláine féin agus folláine daoine eile chosint agus a cothú. Tá na ceisna sa andú lánach agus tis banna medíh, but sean scoil isú cad as a bhór siad. An ráníon bíasláin túl, an digim cén áitimíon mo chud sábháilteach den mhail agus in níanam na rána carta, gníomhach an rán fartí muíach ilte mé gníomhach churp cé có gníomhach is atá mé go fisiciúil. De léis tríos an goléir agus an cuas ná is as folláine sa tráthnóisiúr go hána idir son. Tá míad a súil go méid na páistí san Inbhuanaithe sus go dtí ise 5 bliana déag, 6 bliana déag inán na ceisna san na ragart. An féidirling féinnig na ceisna san na ragart. Agus bhfuil míad a gníomhú an món son. Nílim chun dul gomún isteach an son ach tá sé táchtach tá sé mar chud don soláthar folláine in sna Inbhuanaithe agus gan áras in na bonscoil na chomá. Ach tá rud a lurga going ar na páistí agus be go cording na ceisna cíanna chur oring féinnig measa. Bhíoch, sprág ceistile, cad atá a dhéanamh agat go rialta le harúthirt a féin. Go rialta. Agus níos nuair déim se go rialta tána go mar gcuoine mar hampla, nuair hagan na brismeán tíar mar taonsead le haig massage. Rud atá go hálainn gan áras. Ach sin beidir uair sa téirme nó gá uair sa téirme. Sa go hálainn cá me féinnig tas nó a dhéanamh. Agus níl me fá luchta. Ach cad atá a dhéanamh go léthúil geall leis nó ga cúpla lá le aire uaird dat féinnig. Agus seans go bhíad fá de liste féinnig dhéanamh an son. Agus tu mé go dtí roiintas an rudí a lótar go minic lena le héad. Dámach an rá agat, tám sé caintenis ar gná lá scoile. Ní lár míúil nar tántú ar an drá nó péad é, ach gná lá scoile inis an teachtain seo nó an teachtain se cúin. Agus go bhfuil tú treis cúpla cinenne a thógant agus bheith machnamh faoin rád agus tuairt faoi bheith folláine don lá. Cén cuma a bheith ar do lá. Dámach sé folláine. Sin sprág ceistile. Agus a rís ba bhailim go dtugad daoine go bhfuil smachtachá ar seo. Tá ciníle tógant rána le dhéanamh, ach níl an smacht ag éon eile seachas a gutsa ar cuma folláine a chur de lá, nó crut folláine a chur de lá. Tá má cainteann sa faoi chóras go bhfuinteora. Agus scailm sa nóir bhíoh anna dronos na chum agus dá gapping nóir ringidírig athraithe dhéanamh. Comes the kid die na taf die in ver de nosen agus mis voor skúlein of neer hangen toerumlum. A kan rod a rihenlum o hin na. Beer go leske or chorus a kur a vaim. Ak an earingen na go will chorus a gut a vaim. Ta chorus hanne féin a gut. Ach monner kurtus a vaime den gno kur go vaime ag sto go cóchtaí las modas na rána sláán túla nó folláine gur thógtú féinnig. Sé sin beidir gur chur an obair smacht ar na rána agus an córas atá agat. Beidir gur chur an telefís smacht ort. nó fórsaí las mó dod smacht féinnig id aigene de crochíidir son an chorus. As we bhailim cuireúirtíh says smacht na hógan ar sin.
dad ninfa dara de lá. Níl a ceir uair fiche de gacain. Gacain. Agus uairnta bí mé fiacna daoine agus Chris chuna síon sé siúda sin, chuna síon si siúd, le héad tá a méid sin fuiineh ag céanú a cáinú péire é. Chuna síon fa dáil de cuidám. Cadid na tosíochtaí a bheith agat. Cadid na rudí gúil smacht a gut ortha. Mar caiimid anna cuidám uairnta ag trid in our nagan féinnig a gcuine na rudí nachfuil smacht a gut ortha agus ní nós Folláine sin. Cadid na rudí a bhainfáil ón ceithre uair fiche san. Agus níor bhailm go bhfág a gcéinge an sesiún sa gan an tuiscint có go bhfuil smacht omlánacha an ceithre uair fiche san. Mana bhfuil. Well, tá san go bhfuil. Nílim chunan an rátas dúilta go dat tá smacht a go dar. Tá rána le duineh ach tá smacht a go dar. Mar sin, na príomh-elementí fad téirmeacha chuireann lenar Folláine, cad iad. Seo nílim chun tagart díanamh de leabhar faoi le ach éon tíon na hólathe go léir seo, agus nílim chun tagart díar céanamh. Colla. Mana ninfa éon athrú eile chun feabhas ó an nocht ach béim chuir de cholle agus dóhann collata idir 7 nó 9 uair cléige áil. Mana ninfa éon uile fog éachtain dúit. Agus tríal bhaint as fag 7. Agus an seans uairt a féinnig an tathrú sin dhéanamh. Nis beidir go bhaint ó fíle collata agus tá go bra. Marach son, nó mása sin an cás, bia sé ceann olmhór, sé capal na hibrin bia, Femar Dirk Maher goni agus maihimid bia Folláine tá seans bhaid níos fearr go mimid Folláine go fad téirmeach. Isce dintar dearúdar sin cominic cé gúla nós a bhaid níos cotínta níos go bhecinn do daoine na budéal mar híonn patá ceall gún féinnig an sa agus bíon na gcónaí. Clacht de curp is anmhaithe sin. Tá mar rás an misaléir is anmhaithe sin agus tá gá go mimid se boga. Níor croíoch sin na le bheith sigríomhre ná singlústáin fa cúpla clígan aigen le croíoch sin le bheith boga. I boga ag bog agus I gobar. Cárde tá fíorthachtaach le bheith Folláine agus sláán túil, nasc daana a crothú le daoine eile agus tá anna go deis na gcuine inár ggóthíochs san na Deachas. Nascríonmh le daoine. Nádúr, am sa nádúr. A rís, níor croíoch sin le bheith stigige is seomra agus an telefíseisiún. Croíoch sin le bheith mos a nádúr. De luigh men focail dearna chun san hena féin cospóir. Tá sé fíorthachtaach go cospóir a gcuing mar gcuine ar bhathe le Folláine fad téirmeach. Agus tá deisiúnta go gcuing na mar Oideachasóirí go bhfuil cospóir únta go gcuing. Nás na cáiríonn, colla go lua, fiach, James se colla rih dé cachíthe, tá lua go bhfad níos iarda gomsa ar an uair clíg idir a 6 agus a 7 ar maidin ná ar an uair clíg idir a 10 agus a 11 agus títhe. Agus is beag a hárlíonn, cabh bheith cuairma chun sa deirme seo, is beag le dear a bh hárlíonn idir 10 agus a 11, seachas bheith fiachan ar an telefís. Smacht ar an gháin sin an rud eile gan áras bí mar fiachan ar an gháin ag na hamta sanna cótháthe. Nósanna eile a cáiríonn maidin gan gháin an céad uair clíg béidir, mar an céad dhéanam tú ná go noscailíonn tú an gháin agus go dagan tachtú tíisteach út na riamhfost, tá úmsaí a dhéanamh an saol mhór ortsa agus a bhearthláint ag an ómsan. Ar maidin is nósúnta go bheith léamh, díalann, tá nóscrógam le tamla nós díalann na cimead, agus lehanna go bhraca, se go húntaach le na smaointe agrú, agus fiachan chunas mar atá ag gairílumm sa saol. Machnamh, an nós ar colla de bheith an molla do gcuinam fiachan ar machnamh. Agus ceapan gúil míhiscin ag ganna go dtíanamh faoi machnamh go bheith ó bhfuil am a maianar le smaoinmh.
agus sin aon rain daoine as. Ach an áíar machnamh is se cleachta le go digfa Conas Mhuire ibrion an aigine. Agus sin an son thugan an ochar le faoisimh agus le sláinte nach éon gnéile den saol. Mar is tríd an aigine a hagan gach éon rud cúing sa saol. As duine mí dearúdar sin. Machnamh tána chud áisina agsúla le tachtar bhachnamh agus cleachtas le húil. Am an áúir flimar luig me hena fin. Obair cráthach cospórach. Alíonn, ceol, drámaíoch, rud éigean i dhéanamh leis na páistí atá faoin ár gúram is deisiúnta go sin. Am leis an glán, am leis an dialach a rís. Cad chuige gúil míad an sa hanéir man a féling an tám san go cahabh lena chéile. Buíochas agus dearfacht a bheith buíocht den bhéad atá going, tá túncar an láidir agus annach láintúlaige sin ar an aigine a bheith buíoch. Grán gan áras is brean féinnig an grán agus is minic a cóirí an gára bulige ceart blum nuair a bhíonn faoi bhrú. Spást an smaoinemh, sminnig a luan daoine sin, go bhfuil sin atá uatha. Ach rís, bhíoh conas gur féidir leat é sin a crothú dat féinnig, laistigh den ceirúir a fihead. Agus tá anna chud cín eile. Tá anna chud cín eile, siúl, rothíocht, snáb, an tuisce fuair, tá tú fáistíobh san leis na dry robes inis, agus is ceannas na nósanna is fearr, agus is sláintúla den aigine agus den corp. Bhrealam da mé gan na farige, míle mac an le sraháin beag agus téimisteach agus ní bhíonach beidir trí réigisceánach is lóra uint. Is brealam tachtar an eiscirí machnamh, is brealam an íomháise. Tá just bíar le leiscéal a goras ó Twitter in an éfacht a bhíonn ag an machnamh agus an cleachtas machnamhach le húil. Go dtigann tú cataigh tarlú i le aigine. Bíonn sé níos siléire. Níos siléire. Bíonn tú níos calma. Ní thógann tú rudaí go pearsanta. Bíonn na mothúcáin sais faoi smacht. Tá sé docrite. Is all chócht é. Más féile an téirme sin úsáid nó superpower. Tá sé docrite. An cúiscúla mar trácht an nósanna le húla. Is le nósanna le húla ach ár. Tá sé níos fosan nósanna le húla chuir a bhaim ná nósanna sais gachúpla lá. Tá sé níos fosa iad a chuir a bhaim. Mar ní gad a bheits mína ó nómh an cédaín an nómh can san léir go réim siúil. Má bhí nósa go mar hapla cleachta chuirt éigean íanamh gach lá, táisa go. Ní leis gach an éon lá. Agus bearlumm sa cinnte foiime a bhaid níos fosa gon an cleachta chuirt éigean. Agus ná bí gan dearúdar éigean, ní héon triathlete mis an héan mar sin. Ach duinem iirecht, well ní duinem iirecht, duine me. Duine mod éigean slán túil mar le aclaíocht chuirt gach lá. Agus béidir gur siúlóir lehuair a clíige sin. No béidir gur ré. Ílas brahanse ar an lá, ach duine mod éigean gach lá. Bhíonn éfacht charnach ar sin harama. An bheirt sí faoi sin don scéal na James Clear, is duine bháin BJ Fogg, is duine agus tá síomh James Clear an son, as is fiile na nósanna, tafadíana bhar na nósanna, agus níor dhéana sús na hanamacha sin go bhfuil ceo ar hebh bháin agus an siléireacht ar an de bheile. Ach siad san na saolathe tá leabhar an na cáiliúil, agus ní féile me lábh chuir ar inis ag James Clear Atomic Habits is anamda, agus tá sé rás ach ní gáin leabhar cinach tan tú fásta fear an síomh madidir le nósanna a hafa. I teachtar an eiscirí buíochas ní gada man númad dhéanamh ar seo mar tá mar rihamachchas am na féinnig ach tá roinnt nósanna buíochas, rós dalag bachlóg nó rós tarn bod atá ar aus le haig na rósanna se na rudí dearfach a lá dalag rud dúltach agus an bachlóg rud gúil tú súil leis. So le seo dhéanamh de éonar, le de fartí, le den éigean de le sa teilech leis an glán ar fad, tá sé go húntaach. Díal an buíochas, ach árnú bhí míid faoi bhrú len ar meabhart láinte a bheithan an aithint gúil rudí gur féling a bheith buíoch dóibh.
túsan léile buchas, nó críochan léile buchas, litir buchas a scríomh agus a cheola goí den éigent. Tá éfacht Harbheith tá éfacht Harbheith dearfach ar an aigine an son. Gléanna go háin buchas. Gléach a chur den éigent. Go randamach, na ní go randamach ach duna go deisiú na buchas a gháil leo, gléach a chur agus nor a bhíon tú críochna le caint faoin aimse na péir can éim go chuirta gléach. Chus gléach ort le buchas a gháil gúil tú mo héal. Buchas a gháil go bhfuil gúil tú ann chun takeúlam. Buchas a gháil den rud sin íon tú dom caicís ó he. Tá sé sin go maith dúine agus tá sé anna éfachta. Fuinemh, mar anna chud an atá geiste ging an sáin nómh nach fuinemh is cainte fuinemh caiime tas nó ré. Fuinemh féinasach an bhuiile sa go cábhain tú fuinemh do inmh féinnig. Agus bhí gan áras cholah bí isce rudí mar sin. Ach bhfuil nósanna a thugann fuinemh dort nó a bhaineann fuinemh díot. Agus an féad le banistú íana bhar sin. Bhfuil rudí faoi le go féidir leatsa íanamh le smacht a chur ar sin. Mar uanta téimi tríd an saol agus bí mi crát agus ní hiigh mi canna héamh agus ní chur bíd an ceistearing féinnig riamh. Tás agan si go dúch famach as sesiún le rang faoi le nó le grúpa faoi le agus tú lán do inmh. A brahar an lán nó a brahar an imacht. Ach nóta íonar de sin der hénig. Agus é sin a chur I de lá den gnó. Más má an smaach sin a go ar. Nó más de goáin le cara. Nó argóint le cara. Má hagad sin fuinemh dat. Cur sin isteach de lá den gnó. Is in ceist bhí a chur gom níos luúna catáíonmh go le hairúirt at féinnig go pearsanta ach iad a gharan catáíonmh go. Nis. Cur plan nó córs a bhain le bheith Folláine. Bunathair na rudí atá luairte gom hena féin. An bhfuil duine faoi le go mór fáileolaithe go bán caifí nó té, an bhfuil nósanna a gutnúir tá tú taistil ar maidin beag éisteach leis nuacht mar hampla. Ní éistim le héan nuachtain is más féidirlim. An nuacht is sé ceannas na cúiseanna stros ar gach éingbin. Na níl mar an accorda a bheith ar an ólt fi cuasaí an tíl, ach ní leat méad ar an nuachta gur féidir leat ghlaca leis. So nós mar hampla agus tú idir lí ar obair ná gan beag éisteach leis an nuacht. Rud ag an dearfach. Tú gan éisteach le héanrad uanta an am machnamh nó smaoinemh, tá sé anna úsáideach. An féile leat roiíocht ar scoil, an féile leat siúil ar obair. Tá na ráhanna san am. Agus chun sé únarm daoine bhíon an heice láimh an nach dógan na ráhanna san. An bhfuil tú compórdu le héigintacht. Agus ní léon áras bhfuil blian go le anna act gur siasacing. Ach na daoine gur éirigh lá a bheith a hanig tríd gan mór an fulling se na daoine a bhí compórdu le éigintacht. Bhí de compórdu le ag tús na seachtainna gan isicá chun sa bhag dearna seachtainna. Agus tugann sé sin cleachta. Is tá gom ar hebh bhaint am caint bhí córsa gur a bhain. Is féile titim siar ar de chóras pearsanta féinnig. Nuair a tharlaíonn na rudaí aite. Nuair a tharlaíonn na dútháin. Agus tarlá siad. Go proifisiúnta iad a gharm tá túncar calma a gutsa ar phobal na scoile. Fémar luas níos luas, eisim lár Folláine. Cad chuige a thuair tú tosaíocht madidir le a gharm. A rísin an taú an na heléir uain chuirde a lána féinnig mar an príomhoide. Connach é seo tasam go se as bíorla ach líonn sé isteach an buinte bhí gom na lenta sire agus an Mhúinteora nó an Saol. An bhfuil an féinasach a gut. Nuair a bhí an tuirse ort. Agus bhí tá tuirse go maith. Nílam na muíomh go má leann tú nósa seo nach méid tuirseart, ba cógamach tuirse ort. Ach tá difriachtar na tuirsaí agsúla measam, agus tá tuirse agus bheith cráte
agus unwilis an ahenin to na cór and dagan sais pian the score no go mian to crapathe agus Cóiríonn an díalan machnamh leis mar hampla agus sos nó anóchan rialta íanamh níos luatha nó gan íanamh agus cuasaí rá dhéanach. Rud eile bhla me faoin obair ná rud a bháinnig an am, níl iltá Scoil éifeach. Táim sé díorcan is duna rud a bháin. Is a réan bhfuil fican ar an glog agus beag mar aontar tomata me gan nóma faoi sin is tócha. Ach níl iltá Scoil éifeach. Croithíonn sé sin stros agus brú dat féinnig. Agus níl sé sin folláine. Banistú ama, fiach obair éireach nó grazing atá mag léachar sin. Tá mag trúcan ónat agat nó 3 uair clíg agat rud éigen íanamh. Bhag sé dinta agat a trúcan ónat. Agus sean scoilta teachta bhaile le carn cóp leabhar arís tá ceist faoi conas cartúcáin éifeachta go roiint le daltaí, tá móna agsúla. Ach má tá tú súscaí meanaí agus le cartú mar hampla go cór imhuam sé fican ar do chóras arís. Mar ní dón go se sláán túil. Agus níl sé Inbhuanaithe, ní feidir leanúirt lei sin. Agus éon ó de bhúcán nó éon obair gúil smacht go féinnig ar. Cur srían ama leis. An tosnú agus an críochnaí le de obair, riamhas teanga bháil téacsan bh tuiscinnig pobal na scoile ar na sríanta an féad leatsa de gohána bhúca. And the card is proifisiúnta tá cótáchtach an bhfuil teannas nó cuimhlint i gobar. Agus cén róla tá gutsan son. Tá fearan son lár buil tá gníomh faoi le a háganige ach ní fada go dtí go dtí sé níor a dúigear. Agus uanta bíon róla gin féinnig in éon cuimhlint i bhíon ar san áid ibre. So tá sé simúil bheith an fiacan ar sin. Den tós cad is féile dhéanamh agus nach féile dhéanamh, catá faoi de smacht, cén achfan nó taithí agad hena féin, din banistú ar de bhthúcáin más féidir, agus tá sin an dachar. Din iirecht ar féin asacht a chothú, bhfuil cuairmach agad ort féinnig. Is daoine fásta sin go leor, bhfuil cuairmach agad ort féinnig. Agus bonair sin an féile ahrú agus feabhs a chur a bhaim. Sin an aistear atá chur díam a gumsa le breis agus 3 bliana. Dairí sás alcóil, ar cúis na Folláine, tá aiste bíg, sláán túla gum, plán do bhonathe, ar cúis na Folláine, ní bhígan me na mar sin, ach ar cúis na Folláine. Agus tá cleachta cuirpa dhéanamh gom ar cúis na Folláine. Agus hena sé sin ó bheith i dtúnamh féin asach, nó i dtúnamh machnamh féin asach. Agus sin an cuire a bhuair me díobhse. Cadiad na hatha chur a tusa bhaim as seo amach bunathe ar machnamh an léanúh. Agus níor bhailm go dtugad daoine uaig sa agus go bhíochaigh sé bheith ar nós postáil sais unsporáda go cífa ar Twitter nó ar Instagram nó ar Facebook sais live, love, laugh nuair a dhéige mar sin agus tá sin go háling. Ba bhailim tú lánthúirtíomh rud éigean i dhéanamh as seo amach. Rud éigean i dhéanamh díor conis. Gléach a chur den éigean agus buchas ghála nó dul a colla níos luatha a nócht. Ní bheith cathúirt riamh gur mbeidh tú colla go luatha. Muna gailen tú mac ar cóisiún ar dhéige mar sin. Ach fiach, túr airad at féinnig, led hail, sin an gí atá gom díobh. Is fel het ara oor de gine elle, maar hagen to aarde féinnig. Túr tosíocht dut láinte, gachlá. Lenor dul ná big ismine, maar bemme sláint úlen is an sahar. Bís láint úl gachlá, agus nís mána sin. Agus capan go breis a faointe an rud a dálan scéal, cenach tá sin dul rágáing ar fad, bí a grágat dut féinnig. Gachlá. Capan go muinen se sin go mór le gach rud a bhí á lu go mun sam.
Sin mo chuid ag an buinte sa agus tá takeíochtaí breisin so ó Gaeloideachas tá mo híobh féinnig gomsa gan áir spregapún cá masin na bhíine níos mó brúscar a thógant uimse ach bíoch. Sin mo chuid a réach mo agus má tá ceiste na bhain gur bhailibh cathab cún, maríonn seola me cúta ríise. Gur míle maithe go a teáin. Ní líon cheisna ach buíochas sa chat as uachta sin agus caithime má bhuichas pearsanta a gháil a teáin chuir tú ag smuoinemh tróna mé agus ní héon drochród é sin. Cúpla rud a dúir tú dimig si de bhaim go mór beidir an chéadrod an son nuair a chuir tú sús an sláánán cé mise agus rinn tú an comment an sin gur chuir tú ahar rih bheith i de ar chéile. Well, de réir cosúachtaí a teáin tá tú i ggóúidir má tá curciíoch eile an a cháúil dar bhenam rá cín agus tá scéal an nuair a chur a bhein céile ceistear cén fág raibh anamnacha na báistí mar tattoos aige ar a lámh dúirt sé go méoach siad san i gcónaí mar fáistí aige. Agus dág sé mar sinné is ráflééis sin neadidir an bhfuil sé fíor nó nach bhfuil sé fíor. Go méoach sé gcónaí ina thethir. Agus cúpla rud eile a dimig go bhaim go mór ar stoch na rudí siimplí a teáin bia colla isce nílam se goróha ag an tuisce cha mé rá dul amach agus tanmh bhaintas an nádúir mar dúir tú rin mar gléir éile ling an díon glasáil. Tá caralum agus dúirt sílum le déine agus is mé le bhí mar labhairt dúirt sí a bhhaín I'm not going back to normal dúirt sí I'm going back to better. Agus ceap mé go raibh sé sin an a chialmhar gur thosaigh si siúil gur thosaigh si ag seasamh siar ó bheith éisteach leis an nóg, thosaigh si a léamh, thosaigh si cnitáil rud éigeanta bhí cruthaach agus a thug spásínta na dtí hain agus na rudí siimplí sin ach iad dhéanamh go rialta na rudí beaga léthúla. Fadó rinne mé an chud stadéir ar obair Jenny Mosley agus feach na rudí seo tiny attainable tickable targets go nini tú rud beag bídach gachéile lá agus go mbeadh na buntáistí carnatha thar tréimh se ama. Agus an rud dearnach an sanna luigh tú an sanna teáin bíoch grá a gut detain. Ceapan go bhfuil sé sin Jackar ar ghaoine áirithe agus beidir gur bé an chéad céim a dhéanamh ná ghlacha le tain ar dúis. Agus beidir an sin go mé mistinán grá a bheith a going doing féin. Bhain mé an tanmh as de chórá agus a bheith i de cheanta agus i de choúidir tróna teáin gur míle maithe agat tá súla gom lucht féchanna agus a lucht éisteachta mátá si ag éirí dul i deangáil le seán go méid teacht a goibh ar an sih idirlín nó trí fós nó cibé agus is go ggurc sé fáilte mór roimh. Roint cuam tí sulla ggurim muid críoch na himachtaí tróna ná go bhfuil an chastas tinrah churthas chat ag a peggy an sin agus is féidir le aon duine atá i láthair an sin é íslódáil go díreach agus tá na turthaí an seo ó na póls chur in áde agus buchas agus dearfacht íán 8 séfán géad do réine a bhí clachtach buchas agus dearfacht le a haileach 7 héin fán géad agus tá go muid an nuas an sa an liste go machnamh 29 fán géad so beidir gur spruch é sin go gacht in a tróna nó don 7 héin fán géad going nachhfuil a déanamh an golóir machnamh beidir gur go méid sé sin mar chospóir a going don teachtain seo. So a chuirde gan na héile muile buchas a ríis a goibh ó Gael Scoilne ó Gaeloideachas tá brónarm héin agus ó Seáin gur maithagah as ocht freistal ar tróna chéadín in íag mhór lá aibra agus mar sinnde agus tásúla gom goracha sibh ar obair amárach cibé áit bhfuil si bheith obair níos ólaí ar a bhéin níos sásta libh héin agus beidir beagánaí níos mó in rá libh héin. Gur míle maithagah agus ihuaith.